Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, amin i ja pe kita kerina ringan, kekelengen Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta kerinana. Mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Tetap terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Mindo kami perkuah ateNdu, ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu i bas sermon khotbah Minggu, tanggal 7 November 2021. Ajari kerina kami anak-anakNdu, terkhusus kami kerina serayan kekelengenNdu, Bapa. Alu bage iangkai kami kerna kebenaran kataNdu, ras ngasup kami pembarkensa, ras ndalankensa, sue bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Roma 14 ayat 13 seh 23, enda me menjadi bahan renungenta i bas sermon khotbah Minggu tanggal 7 November 2021. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda. Ola bahan kitik ukur temanndu si sada kiniteken. Dage, olanai kita si salah-salahen pekepar. Tapi tetapkenlah i bas ukurndu, maka ola ibahanndu guling ntah kitik ukur teman-temanndu si sada kiniteken. Sue ras si iajarken Tuhan Yesus, kueteh dingen tek aku, maka labo lit pangan si biak man pantangenken. Tapi, adi lit kalak erpengakap maka lit deba-deba pangan si man pantangenken, ipantangkennalah e. Adi menek ate senina-seninandu ibahanndu erkiteken panganndu, perbahanenndu e lanai erpalasken kekelengen. Ola pelepas kai si ipanndu meneken temanndu si sada kiniteken. Ingetlah maka Kristus enggo mate guna ia. Ola pelepas kai si iakapndu mehuli e icap kalak la mehuli. Sebab i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia. Kalak si bage perbahanenna selaku si erdahin Kristus ngena ate Dibata, dingen iergaken manusia pe ia. E maka sidaramilah kai si erbahanca maka kalak tetap nggeluh alu dame, bage pe sipeteguh kinitekenta pekepar. Janah ola erkiteken pangan icedakenndu pendahin Dibata. Kerina pangan banci ipan, tapi salah me kam adi erkiteken kai si ipanndu e kalak si deban guling. Ulinlah kam man daging, ntah minum anggur, ntah ngelakuken kai si debanna adi e erbahanca temanndu si sada kiniteken monggar. Adi tek kam maka kerina pangan banci ipan, lakukenlah e guna dirindu jine i lebe-lebe Dibata. Ketuahen kalak si pusuh peratenna la nalahken ia i bas ia ndalanken kai si iakapna mehuli. Tapi kalak si sangsi enggo ersalah iakapna bana adi ipanna, sebab e la turah i bas kiniteken nari. Kerina si ibahan kalak si la turah i bas kiniteken nari, dosa kap. Sibar e me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Minggu tanggal 7 November 2021, e me kap Minggu Kesehaten. I ja Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli, jenari iberena kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli, subuk kesehaten kula, bage pe pertendinta. Sebab i bas kula ras tendi si sehat, reh kuhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. E maka tentuna ngerana ia kerna kesehaten, seh kal enda pentingna engkai erkiteken tubuh yang sehat sanggup meringankan kita dalam melakukan bermacam-macam pekerjaan dan kesibukan tanpa kendala. Karena dengan mempunyai raga yang bugar, tentu saja akan menghasilkan jiwa yang damai dan perasaan yang seimbang. Ertina, kesehatan tubuh kita adalah modal utama untuk menjalani hari dan meraih kesuksesan. Bagaimana kita menjaga kesehatan tubuh kita agar tetap sehat? Ya, contohnya, marilah tetap berpikir secara positif. Tetap kita bisa mengendalikan stres, Tetap kita bisa menjaga pola makan dengan mengkonsumsi gizi seimbang, banyak makanan yang berserat, yaitu sayur dan buah. Hindari makanan junk food, ya. Sebaiknya, ya, berolahragalah secara rutin. Terlebih pe, pentingna kita menjaga kebersihan rumah ras lingkungan sekitar. Gelah kai? Kepeken gelah kita terhindar dari penyakit ras si debanna. E mekap usaha-usaha si erbahansa kita gelahna reh sehatna. Lit kuan-kuan si ngatakensa, "Kebersihan adalah sebagian dari iman." Ya, pastilah ya. Alu kinitekenta man Tuhanta Yesus Kristus, kita saja enggo terkelin ibahanNa. Kita pe tentuna arah kinitekenta, kepeken lit buah kinitekenta. E mekap guna pekena-kena. Kai si harus ipekena-kena kita, terutama i bas kebersihan, bas rumahta lebe, lingkungan sekelewetta lebe. Adi e bersih, kepeken enda sebagai cerminan dari kegeluhenta. E mekap buah kinitekenta selaku anak-anak Tuhan. Pusuh perukurenta bersih, pasti siidah bas kinata kegeluhenta, terutama i bas rumahta ndai ras lingkungan sekelewetta, pasti bersih. Bage ka pe, lit kata-kata si mengatakan mens sana in corpore sano, si ertina dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Maksudna e mekap, dari jiwa yang kuat inilah terdapat pemikiran dan perilaku yang sehat dan benar, sehingga membuat tubuh kita sehat, baik dari penyakit ataupun kita sehat dari pergaulan buruk. Arah bahan invokasionta Keluaran 4 ayat 7, ope kita seh ku jenda, i bas Keluaran pasal 3, i jenda nuriken kerna Musa, ya, i ja seh me paksana Tuhan nuruh Musa guna mabai bangsa Israel i bas taneh Mesir nari ku taneh Kanaan. Tapi lit kepeken keragun Musa, ntah bangsa Israel kari la ia tek bage. La ibegikenna cakap Musa, kai nge si harus ibahan Musa? Adi Tuhan sendiri labo pernah icidahkenNa diriNa man si Musa, bage pe isungkun Tuhan bahwa kai nge si cikep Musa. Ciken kepe, e maka nina Tuhan gelah Musa mbenterken ku taneh. E maka kai nge si terjadi? Kepe, ciken ndai minter salih jadi nipe. E maka lompat Musa. Tole pe nina Tuhan gelah dadaken tan Musa tangkap ikurna. E maka kai nge si terjadi? Kepeken nipe ndai minter salih jadi ciken. Alu cara si bagenda me, Tuhan Dibata mereken bukti man bangsa Israel, maka Tuhan Dibata e mekap Dibata Abraham, Isak ras Jakup enggo ncidahken man Musa, e mekap tanda-tanda kuasa si mbelin. Tole pe nina ka Tuhan man Musa, "Tamaken tanndu ku bas tenten bajundu." E maka ibahan si Musa bage, kenca ipedaratna, e enggo ka kena pinakit kulit tanna ndai. Rupana mentar bagi kapas. E maka i bas ayat 7, bahan invokasionta enda secara khusus, nina ka Tuhan tole, "Ulihi ka tamaken tanndu ku bas tenten bajundu." Ibahan Musa bage janah kenca ipedaratna, luar biasa, enggo sehat, mulihken tanna ndai bali ras dagingna si deban. Ertina, luar biasa Tuhan Dibata mereken kengasupan man si Musa, erbahan tanda kuasa si mbelin gelah bangsa Israel tek bahwa lit kepe Dibata si pasti nelamatken bangsa Israel enda i bas perbudaken i taneh Mesir nari. Arah bahan ogenta Masmur 62 ayat 1 seh 13, i jenda nuriken kerna perbeben si nihadapi pemasmur. Ia enggo buruk desken bide si runtuh. Lit kepe kalak si ngayak-ngayak ia, lit kepe kalak si ndabuhken ia i bas ingan si meganjang nari, i bas ayat 4 ras 5. Lit kepe kalak si i bas bibirna ngenca masu-masu, tapi i bas ukur numpahi. Tapi kepe, bagi beratna perbeben si nihadapi si Daud ntah pe pemasmur enda, tetap itimaina Dibata si ngkelini ia. Daud menaruh harapenna man Dibata ngenca. Tuhan kepe si ngkawali dingen si ngkelini ia. Tuhan penampatna. La ndigan pe Daud talu, sebab itehna pengarapen Daud man Dibata ngenca. I bas ayat 2, ayat 3, ayat 6, 7, ras 8, si banci nelamatken ia dingen mereken kemulian man bana. E maka iajuk Daud gelahna bangsana tetap ernalem man Dibata katawari pe, janah lit pe perbeben gelah turikenlah man Dibata saja, sebab Ia me ingan cicio i bas ayat 9. Engkai maka harus ernalem man Dibata? Erkiteken manusia bali ras sekali erkumesah ngenca, si mehaga ntah medungu kerina ia la lit ergana. Adi itimbang kepe, ieteh maka menahang me ia, nahangen asangken sekali erkumesah i bas ayat 10. Ipindoken ras itegasken Daud, gelah ola arapken ulih kejahaten dingen keuntungen i bas barang rampasen, aminna pe tambah-tambah kebayaken, ola leket ukur ku je, i bas ayat 11. Engkai? Sedalanen ras si erkiteken kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh, dingen jahat si erbahansa kalak gedap dingen kernep, sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Banci kari ibandingken kita i bas 1 Timotius 6 ayat 9 seh 10. Situhuna labo salah me bage adi kita bayak. Enda pe pemasun-masun Tuhan Dibata saja ola leket ukurta i bas kinibayakenta, i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22. Kembali lagi kita ku bas Daud ndai arah Masmur 62 ayat 12 seh 13, i ja Daud enggo piga-piga kali ibegina Dibata ngerana bahwa Ia me si Mada Kuasa. Keleng atena tetap rasa lalap. Tuhan si mereken upah man tep-tep kalak rikutken perbahanenna. Ue la ya, kerina perbahanenta, baik mehuli ntah la mehuli, ipertanggungjawabken ku Tuhan Dibata, janah Tuhan sendiri memang si mereken upah man banta rikutken perbahanenta. Adi si suan si mehuli, pasti si perani. E kap si perani, e me kap upahna pasti si mehuli. Tapi adi si suan la mehuli, pasti si perani e kap upahna ndai si la mehuli. Geluh enda memang pilihen me bage. Kai nge si harus ipilih kita? Tentuna kita milih upah si mehuli arah perbahanenta. Ras Tuhan kepeken si masu-masu kita. Adi kita erbahan si mehuli, e maka marilah tetap kita ernalem kempak Tuhan Dibata saja. Tuhan Dibata kepeken inganta cicio. Arah bahan khotbahta Roma 14 ayat 13 seh 23, Rasul Paulus i jenda nuriken suratna man perpulungen i Roma, erkiteken tupung si e lit beda pemahamen antara kalak Jahudi ras non-Jahudi. Beda pemahamen enda erkiteken masalah pangan, lit kepe gulen-gulen saja ngenca ipanna, ras lit ka kerna masalah wari, lit wari-wari tertentu pentingen asangken wari-wari si deban, lit kap si erpengakap seri kerina wari-wari e. Ate Paulus pe mereken persinget segelah ola ia sisalah-salahen pekepar, kalak enda harus netapken i bas ukurna, gelah ola ibahanna kitik ukur temanna si sada kiniteken, janah sue ras pengajaren Tuhan Yesus pe, ieteh Paulus janah tek pe ia bahwa labo lit pangan si biak man pantangenken. Tapi adi lit kalak erpengakap maka lit deba-deba pangan si man pantangenken, ipantangkennalah e. Apai ka adi menek ate senina-senina hanya erkiteken pangan si kepe la lit kekelengen nina, e maka ola pelepas kai si ipan e meneken teman si sada kiniteken. Harus siinget bahwa Kristus enggo mate guna ia. E maka tole pe ikataken, ola pelepas kai pe si iakap mehuli e icap kalak la mehuli. Sebab i bas Kinirajan Dibata, e me kap kata kuncina i bas ayat 17 sekali nari. Sebab i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate, ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia. Terlebih penting, si erdahin Tuhan harus jadi contoh usihen si mehuli, gelah ngena ate Dibata ras iergaken manusia i bas ayat 18. Tole pe itegasken Paulus gelah sidarami kai si erbahansa maka kalak tetap nggeluh alu dame, ras tetap mpegegehi kiniteken pekepar. Bage ka pe ola min erkiteken pangan, ceda pendahin Dibata. Kerina kepe pangan e banci ipan, tapi banci salah kalak adi erkiteken kai si ipan e erbahansa kalak si deban ngguling. kepe ulin, la man daging ntah minum anggur, ntah ngelakuken kai si debanna adi e erbahansa teman si sada kiniteken e monggar. Adi tek maka kerina pangan banci ipan, lakukenlah e guna diri sendiri, i lebe-lebe Dibata, janah ketuahen kalak si pusuh peratenna la nalahken ia i bas ia ndalanken kai si iakapna mehuli, tapi kalak si sangsi enggo ersalah iakapna bana adi ipanna. Engkai? Erkiteken la turah i bas kiniteken nari. E maka kerina si ibahan kalak si la turah i bas kiniteken nari, kepeken enda dosa kap. Tema ngatakensa nggeluh i bas dame, ikaitken ku bas Minggu Kesehaten, si intina ula min erkiteken pangan si sifatna sementara saja erbahansa la dame geluhta. Erkiteken sejengkal beltek istilahna, melala kasus si terjadi e me ngelakuken si la ngena ate Dibata, semakana erbahansa pusuhta pe la dame. Kuan-kuanen 17 ayat 1 nina, "Madin man la erbengkau, tapi dame. Asangken man rulah-ulah i bas rumah si dem perjengilen." Bahasa Indonesia nina, "Lebih baik sekerat roti yang kering disertai dengan ketentraman, daripada makanan daging serumah disertai dengan perbantahan." Wilayah, adi ateta min gelahna geluhta dame, ula min turah perjengilen erkiteken masalah pangan. Apeka kita enda anak-anak Tuhan, mela kel ia adi rubat kita erkiteken pangan. La sitabehen sada ras si debanna hanya karena soal perpan ntah pe pangan. Ingetlah kata kuncina ndai, sebab i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate, ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia. Ertina marilah, si lebih pentingken kerna pangan pertendin. Adi e enggo megegeh, pastilah ia bicara la bagi ukurta pe kerna pangan secara jasmani, enda labo jadi soal man banta. Erkiteken enggo sidarami kita Kinirajan Dibata ras pe kebenarenNa, e maka pasti icukupi Tuhan kai si iperluken kita. Matius 6 ayat 33. E maka tentuna sekali nari marilah menjaga kesehatenta, gelah kita ras sehatna, baik arah panganta sijaga, terutama arah perukurenta pe tetap sijaga. Salam sehat selalu, salam semangat selalu, Dibata si masu-masu kita kerinana. Bujur, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i ja enggo idengkehken kami kerna kebenaren katandu. Kam kap Dibata si masu-masusa, segelah alu bage pe ngasup kami njagai kesehaten kami, janah kegeluhen kami pe tetap nggeluh i bas dame Kristus. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin.